z Ewangelii świętego Mateusza. Oto siewca wyszedł siać, a gdy siał, jedno ziarno padło na drogę, nadleciały ptaki i wydziobały je. Inne padły na grunt skalisty, gdzie niewiele miały ziemi i wnet powschodziły, bo gleba nie była głęboka. Inne wreszcie padły na ziemię żyzną i plon wydały, jedno stokrotny, drugie sześćdziesięciokrotny, a inne trzydziestokrotny. Kto ma uszy, niechaj słucha. Rolnik pewnie dziwi się temu siewcy z Ewangelii. Bo jak można rzucać ziarno między osty i ciernie, albo na twardy, nie dający się zaorać ugór, albo nawet na drogę? A jednak nasza gleba serca może tak wyglądać, jak te nieprzyjazne miejsca dla posianego ziarna. Zwyczajnie nasza ziemia, otaczające nas pola są takie, jakie są i same z siebie nie potrafią się zmienić. Z nami, ludźmi, jest inaczej. To, jakie będzie moje serce, jaka będzie gleba mojego serca, tu wiele zależy ode mnie. Nawet jeśli jestem teraz glebą kamienistą albo porośniętą cierniami grzechów, mogę się zmienić. Mogę się otworzyć na łaskę Bożą i przemienić w glebę bardzo żyzną. Jeśli nasz dom jest pełen miłości, jeśli jest w nim atmosfera wzajemnego usługiwania i znoszenia swoich ułomności oraz wrażliwość na cudze biedy, to jest to miejsce, gdzie serce nasze będzie stawało się żyzną glebą. Od tego, jaka jest moja wiara, może zależeć też wiara innych. W Bożym gospodarstwie, jeśli ktoś jest ziemią żyzną, to na pewno przyczynia się do tego, że również inni przemienią się na ziemię dobrą, owocującą, dającą plony. Dobre przykłady zawsze pociągają innych. Choć oczywiście musimy uważać, bo nasze cierniste czy skaliste serce też może działać na innych, może być złym przykładem. Maryjo, Twoje serce jest wspaniałą glebą dla Boga. Ucz nas wspaniałomyślności, otwartości na Boże Słowo. Módlmy się dzisiaj w różańcu za tych, co zatwardzili glebę swojego serca poprzez grzech ciężki, poprzez trwanie w grzechu. Wołajmy o odmianę, o zmiękczenie gleby ich serc, a może wśród nich są nasi bliscy. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święcie imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego Jezus. Święta Zdrowaś Maryjo, łaski pełna Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego Jezus. Święta Zdrowaś Maryjo, łaski pełna Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Chwała Ojcu i Synowi, Duchowi Świętemu. O mój Jezu, przebacz nam nasze grzechy, zachowaj nas ognia piekielnego, zaprowadź wszystkie dusze do nieba i dopomóż szczególnie tym, którzy najbardziej potrzebują Twojego miłosierdzia.